Hi again. Welcome back to our bilingual summer story time. My name is Miss Karen and I work here at the Palm Springs Public Library. Hola, amigas y amigos. Bienvenidos nuevamente a nuestros cuentos bilingües de verano. Mi nombre es Miss Karen y trabajo aquí en la biblioteca de Palm Springs. So, as you've been looking and going through our summer reading program, you know that our theme is tales and tales. And now we have, what do you think? What do you see around me that I have? What type of animal are we going to be talking about that has a tail? Yes, some sheep. And before we do that, I want to show you what we have here available at the library and encourage you to keep on coming to fill out those reading logs to get tickets to the raffles that we're going to be doing. So I want to promote our farm animals with nonfiction books, and they are very good. You can make them fun. It doesn't have to be all serious and boring. You can look at the pictures, you can talk about what is going on. This one is a short, very short book that it's for beginning readers. So you may find them in the nonfiction section. You can always ask one of our librarians to help you. Also with sight words that our children are learning. These are important books that they can use as beginners readers. We also have sheep in a Jeep. And this one has a CD in the back. We have also some audiobooks that you can come in and check out for your little ones. So they can either put the CD on or they can just press a button and they will read the book to you and you will listen on each sentence. So that is another important book that you have available here at your library. And we have our words in Spanish. So let's start. We have sheep, and they are in English, we use them in both for plural and singular. So in Spanish, we say oveja, oveja. And when there is more than one, we say ovejas, las ovejas. Where do they live usually? And they are usually known as farm animals. So in Spanish, we say that la oveja es un animal de la granja, animal de la granja. And when do we usually tell our children? What do we usually tell our children? Oh, count some sheep before you go to sleep so you can fall asleep faster. So go to sleep in English. In Spanish, we have ir a dormir. Ir a dormir, dormir, sleep. ¿Qué tal, amigas y amigos? Les estaba contando a nuestros amiguitos que tenemos diferentes libros aquí en la biblioteca para que ustedes sigan poniendo todo en su registro de lectura y se sigan ganando boletos para entrar a las rifas que vamos a tener. Les estaba también mencionando, esta es una sugerencia para los padres, estos libros que son no ficción, son libros que hablan de factores reales, son especiales para aquellos que están empezando a leer inglés, tiene pocas palabras, no tienen que ser unos libros aburridos, no tienen que ser algo donde ustedes les cueste que los niños lo lean, sino que puede ser algo divertido, donde pueden ver los dibujos, pueden enterarse de cosas que no sabían anteriormente. Y también estamos ofreciendo libros que tienen audio. O sea, en este caso, este libro tiene un CD
donde ustedes los pueden colocar y escuchar las canciones que trae disponibles. Hay otros libros que ustedes también pueden recoger donde a la par hay unos botoncitos y los chicos y chicas pueden escuchar el cuento e ir leyendo de oración en oración si eso se les facilita. Así que les tenemos disponibles esos libros para que los vengan a recoger a la biblioteca y sigan siendo parte de nuestro programa. So today, before we start our stories, what do we do? Yes, we sing. Thumbs up, thumbs up. ¿Qué hacemos antes de empezar nuestras historias? Cantar. Así que los deditos para arriba y vamos a empezar a aplaudir. We're gonna start clapping. Muy bien. Put your hands on your head, put your hands on your knees, put your hands behind you now, if you please. Las manos atrás, las manos atrás. Put your hands on your tummy, put your hands on your toes, put your hands up on your cheeks, put them on your nose. En las mejillas y en la nariz. Muy bien. Put your hands in the air. Put your hands on your hair, clap your hands, one, two, three, and fold them on your knees. Muy bien, thank you for singing with me, gracias por cantar conmigo. Y entonces vamos a comenzar con este libro en inglés. We're going to start with the English book. You know that we have been talking about fish, we've been talking about mermaids, pirates, animals underwater. So, of course, we want to look into sheep on a ship. Let's see what this story is about. And this book is from Nancy Shaw, and it's illustrated by Margot Apple. Let me tell you that these are called board books, and these are specially for babies. Estos libros se les llaman libros de cartón porque son especiales para los chiquitititos. Also for beginner readers, these are also very good. But these are board books that, you know, how little babies start interacting with books and they put them in their mouth. So these books are especially for them. Los bebecitos. Los más bebecitos, cuando empiezan a tener contacto con los libros, se los meten a la boca y para eso es que son y están hechos así de un cartón más fuerte para que no se rompan tan fácil. All right, so ship sail a ship on a deep sea trip. Waves lap, sails flap. Sheep read a map, but begin to nap. Ay, una oveja está manejando el barco y estaba leyendo un mapa, pero se está durmiendo y tomando una siesta. Dark clouds form a sudden storm. Las nubes están haciendo grises para formar una tormenta. It rains and hails and shakes the sails. Sheep, wake up and grab the rails. Ay, la tormenta está muy dura y todo el barco se está moviendo muy duro. Oveja, oveja, levántate y agarra el timón. Waves wash across the ship. Waves slosh. Ship slip, y las ovejas se resbalan dentro del barco porque de verdad esas olas están muy, muy fuertes. Ducks tip, sheep slide, sheep trip, ship collide. Oh, oh, tuvieron todo el accidente. Winds whip, sails rip, sheep can't sail, their sagging ship. Ya no pueden volar el barco, ya no pueden manejar el barco porque
Está todo destruido. They chop a mast to make a raft. Cortan el palo para hacer una balsa. Sheep jump off their sailing craft y brincan hacia el mar. The storm lifts, the raft drifts. La tormenta se acaba y ellos están flotando en la barca. Land ho! Not far to go. Y parece que están viendo tierra. Sheep come paddling into port. Sheep jump off. Ship fall short. Y al llegar a la orilla, parece que todas se caen. Sheep climb out. Sheep drip. Sheep are glad to end their trip. Y las ovejitas ya finalmente llegaron a tierra y están contentas de haber llegado. So this is our English book, and we are now telling a story in Spanish. Ahora vamos a contar un cuento en español. ¿Cómo cuentan ovejitas los demás animalitos? You guys are going to help me count, because this book is about how other animals count sheep when they want to go to sleep. And this book is by Carolyn Helm and Jolie Torlonius. Este cuento es por Carolyn Helm y Joel Torlonius. ¿Te has preguntado alguna vez qué cuentan las ovejitas para dormirse? Cuentan un hipopótamo. Un hipopótamo. One hippo. Las ovejas se duermen deprisa. Así lo hace también el pequeño Pepito. Un hipopótamo salta dentro del estanque, ¡plum! Y Pepito ya está dormido. Ronca. So the hippo goes into the swamp and little Pepito is already asleep. ¿Te has preguntado alguna vez qué cuentan los pequeños hipopótamos para dormirse? Cuentan periquitos. Porque les encanta poder volar. Así lo hace también el pequeño Potí. Uno, dos periquitos aletean de árbol en árbol. Y Potí, el pequeño hipopótamo, ya tiene los ojos bien cerrados. Cuenta tú también. Let's count. How many parrots do we have? One, two. Very good. ¿Te has preguntado alguna vez qué cuentan los periquitos para dormirse? Los periquitos cuentan pingüinos. Están siempre tan fresquitos. Así lo hace también la pequeña Luisita. Uno, dos, tres. Tres pingüinos se deslizan sobre el hielo. ¡Uy! La periquita Luisita ya se ha dormido. Prueba tú también. ¿Te has preguntado alguna vez qué cuentan los pingüinos para dormirse? Cuentan cebras. ¿Qué rayas más bonitas tienen? Así lo hace también el pequeño Balduino. Uno, dos, tres, cuatro. Let's count together our zebras. Because that's what penguins count when they are trying to fall asleep. One, two, three, four. Cuatro cebras galopan a través de la sabana. Balduino, el pequeño pingüino, ya se frota los ojos cansados. ¿Te apuntas? ¿Te preguntas? ¿Te has preguntado alguna vez? ¿Qué cuentan las pequeñas cebras para dormirse? ¡Cuentan mapaches! Se pasan el día jugando, así lo hace también la pequeña Ginebra. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. So zebras, they count raccoons. Let's count them. One, two, three,
four, five. Y en un pispás, la cebra Ginebra se va al mundo de los sueños. ¿Por qué no te vienes? ¿Te has preguntado alguna vez qué cuentan los pequeños mapaches para dormirse? Have you thought, what do raccoons count to fall asleep? Cuentan jirafas. They count giraffes. Con sus largos cuellos llegan a todos lados. Así lo hace también el pequeño Alfredo. Let's count the giraffes. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Let's count them in English. One, two, three, four, five, six giraffes. Seis jirafas comen hojas del árbol. Alfredo el mapache. ¡Ay! Bosteza, bosteza ruidosamente. ¿Tú también puedes? ¿Te has preguntado alguna vez qué cuentan las pequeñas jirafas para dormirse? ¡Cuentan castores! Les encantaría poder estar tanto en el agua como ellos. Así lo hacen también la pequeña Lisa. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete castores mordisquean troncos de árbol. A Lisa la jirafa, ¡ay! Le pesan los ojos. ¿Y tú aún estás despierto? ¿Te has preguntado alguna vez qué cuentan los pequeños castores para dormirse? ¡Mariquitas! ¡Uk! Some ladybugs. El rojo es su color favorito. Así lo hace también el pequeño Aitor. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho. Let's count them in English. Let's count the ladybugs. One, two, three, four, five, six, seven, eight ladybugs. Ocho mariquitas descansan sobre una hoja. El castor Aitor ya dormita. ¿Tú aún cuentas? ¿Te has preguntado alguna vez qué cuentan las pequeñas mariquitas para dormirse? Cuentan ballenas. The little ladybugs count whales to go to sleep. Cuentan ballenas. Bucear tiene que ser fantástico. Así también lo hace la pequeña Pepita. Contemos las ballenas. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve. Let's count the whales. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine whales. Pepita la mariquita ronca todo pulmón. Can you make snore noises? Do you snore when you go to sleep? Sometimes I do. Oops. ¿Te has preguntado alguna vez qué cuentan las pequeñas ballenas para dormirse? ¡Cuentan niños! Pueden saltar y retozar, así también lo hace Elena. Let's count how many children, because whales count children to go to sleep. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. 10 children. Can we count them in English, but backwards? 10, 9, 7, 6, 5, 4. Oops, I skipped a number. Let's go back. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. If you're learning your numbers, sometimes you might make mistakes, but that is okay. Miss Karen just did one. Y la que cuentan los niños pequeños para dormirse, ya lo sabes. Cuentan ovejitas.
porque son suaves y parecen nubes. ¿Hasta cuántas puedes contar? Empieza. Do you know how to count? Can we start counting our little sheep in English or Spanish to see how many there are over here? Huh, I think there's too many of them. But try to count until 100 and see if you can fall asleep quickly. All right? Okay, so now I'm going to share my screen with you about singing. This song is in Spanish. Les voy a compartir mi pantalla con esta canción en español. Why do I include always a song in my videos? ¿Por qué incluyo siempre una canción en mis videos? Because when we sing, the little ones are learning how to put syllables together. Porque los chicos más chiquititos están aprendiendo a cómo poner sílabas juntas. Llevar el ritmo de una canción nos ayuda para contar las sílabas. So if we are singing, we're actually counting syllables with the rhythm of the song. So let's see what we've got here. Try and sing along. I like this beat. Tengo, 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 tú no tienes nada. Tengo tres ovejas en una manada. Una me da leche, otra me da lana, y otra me mantiene toda la semana. Tengo, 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 tú no tienes nada. Tengo tres ovejas en una manada. Una me da leche, otra me da lana, y otra me mantiene toda la semana. Let's move those shoulders. Muevan estos hombros. Tengo, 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 tú no quieres nada. Tengo tres ovejas en una manada. Una me da leche, otra me da lana, y otra me mantiene toda la semana. Toda la semana. Tengo, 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 tú no. Tengo, tengo, tengo. Tengo, tengo, tengo. Tengo, tengo, tengo toda la semana. Muy bien, very good. Thank you for singing. Gracias por cantar. Llegó nuestra hora de dar el cierre a nuestro círculo del cuento con nuestra rima de adiós. We have to close our circle with our closing rhyme of our wave goodbye. Muy bien. Levanten las manos. Arriba, arriba, arriba. Muy bien. Stretch your hands. Now leave one up. Leave one up. Wave high. La mano arriba, arriba, arriba. Wave low. La mano abajo, abajo. Oh, it's time to go. Wave your elbows. Los codos, los codos, los codos. Wave your toes. Los pies, los pies, los pies. Wave your tongue. La lengua. Blah, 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 blah. And wave your nose, la nariz, la nariz, la nariz. Wave your knees, las rodillas, las rodillas. Wave your lips. And blow kisses, los labios y tiren besitos. With your fingertips. Wave your ears, las orejas, las orejas. Wave your hair, el pelo, el pelo, el pelo. Wave your belly, la panza, la panza, la panza. And your derriere, la colita, la colita. Wave your chin, la barbilla, Wave your eyes, los ojos, los ojos. Wave both hands, las manos, and say goodbye, goodbye. Adiós, hasta pronto. Tune up for our next video for the craft that we're having here and check it out, all right? Hasta pronto. Miren nuestro próximo video con la manualidad. A ver si les gusta. Adiós.